Einsetumaðurinn og úlfurinn. Einsetumaður dró línu í sandin og sagði: Yfir þessa línu mátt þú ekki fara. Síðan dró hann hring og sagði: Innan þessa hrings verður þú að vera. Þú getur farið yfir hann en ekki yfir línuna. Síðan kom stormurinn og línan hvarf. Úlfur stóð inn í hringnum. Kuldi og regn höfðu gert hann örmagna en hann hreyfði sig ekki. Hann vissi ekki hvort línan væri enn til staðar þegar hún var ekki lengur dregin í sandin.